Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi 2021 hk'awꞈ July ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi, hpuiˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma hk'aw keu taˍ leh a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8, Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na nyi shaˍ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ caˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ laˇ? Maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui ngaˬ htaꞈ heˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te heˍ caˇ chehˇ ve le tehꞈ nawˬ hui na nyi laˇ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun tanˇ kuiˬ leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ taˇ yuˬ taˍ. Mehˆ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui teh aˬ kuiˬ lo maˇ cawˬ laˇ ve htaꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui teh aˬ kuiˬ lo ca nyi leh maˇ mawˬ k'o, oˇ ve lehˬ mehˆ awˬ ve tehꞈ shawˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve maˇ heˆ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo k'awꞈ cawˬ laˇ awˬ k'o, chi ve awˬ ngaˬ ve maˇ heˆ. K'o k'o chi awˬ shu ve, chi pa taw shu geh lo lehˬ, yawˇ ve mawˇ teˇ maˬ mehˆ oˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. K'o shu ve mawˇ shu geh maˇ cawˬ cawehˬ te leh, shu ve mawˇ ngaˬ hui geh k'awꞈ cawˬ k'o, chi ve awˬ shu ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aw yuˬ a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, shu ve mawˇ ngaˬ hui geh lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve mawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh cawˬ leh maˇ g'a mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn nyiˇ lawn henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ lawn lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ taˇ yuˬ taˍ. Awˬ lawn chi teˇ lawn awˬ hk'aw leh ngaˬ hui Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 8 awˬ hk'aw lo yaꞈ sheh ngaˬ g'aw k'ai ve hk'a shuˍ yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ heˍ ve cawˇ laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˇ k'oˆ ve, k'oˆ nuˇ ngaˬ heˍ chehˇ ve k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te heˍ ve le, 10 pun teˇ pun leh hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ ngaˬ heˍ chehˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, nawˬ hui 10 pun teˇ pun a nawˬ hui ve hk'e le te shawˍ leh nawˬ hui yehˇ chehˇ ve, hpu tanˇ keu kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ awˬ pon k'oˆ a ve kaꞈ nawˬ hui ngaˬ awˬ pon maˇ heˆ heˆ leh nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui te gaˇ hk'e te chehˇ ve. Yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo 10 pun teˇ pun lehˬ G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve pa taw, 10 pun teˇ pun chi awˬ ngaˬ ve maˇ heˆ, G'uiˬsha ve tehꞈ awˬ suh kuˇ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ hkanˍ yuˬ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui te gaˇ hk'e te ve, yehˇ gaˇ hk'e yehˇ ve, piˇ gaˇ hk'e piˇ ve kaꞈ maˇ cawˇ. Ngaˬ hui ve maˇ heˆ pa taw, a shu le awˬ shehˍ hpaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, G'uiˬsha piˇ. G'uiˬsha ve mawˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca yuˬ keu piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ hui geh yuˬ teh taˍ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ bon a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le awˬ bon htaꞈ luˬ k'ai shoˉ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ, ka naˉ 10, 19, 24 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍriˆhkoˇ venˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ ca te luˬ e ve teˇ yanˇ, teˇ nyi k'o teˇ caw caw ve, hkawꞈ nyi hk'a gaˬ hkawꞈ caw, suhˍ nyi gaˬ leh teˇ naꞈ to leh suhˍ caw caw leh, behˬ heh ma meuˇ leh zuhˆ kuˬ a htaˇ laˇ venˇ paˆ ce leh ca bawˆ yuˬ e ve, G'uiˬsha chi hk'e a hkaw-anˬ piˇ a ve, hpu shi kuiˇ sho hk'a peu-eˬ lehˬ ngaˬ ve yoˬ tehꞈ, Yawˇshuˆ liꞈ 6:10, 19, 24 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hpu shi kuiˇ te taˍ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ ve yoˬ. Nawˬ hui maˇ g'a yuˬ, hk'a peu-eˬ te luˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve hk'a peu-eˬ te luˬ piˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Aˍhkaˍ meh ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ, G'uiˬsha hkawˇ chi htaꞈ ponˬ leuˉ ve, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 7 maˬ ka naˉ 21 awˬ hk'aw lo Aˍhkaˍ lehˬ, maˇ ve Liꞈ hpu k'o hpu nyiˇ cawehˬ shi haˍ hkanˉ leh Baˍbuˍlonˍ ve veuꞈ k'aˇ k'oˆ ve yoˬ. Nehˬ maˇ laˇ-oˬ, k'o Baˍbuˍlonˍ ve veuꞈ k'aˇ shi teˇ cawehˬ nyiˇ hkanˉ hk'e leh, nyiˇ hkanˉ hk'e cawˬ ve shi hteh, hpu teˇ cawehˬ nyiˇ hkanˉ leh nyiˇ hkanˉ hk'e cawˬ ve shi hteh teˇ hteh k'oˆ taˍ ve. Hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o naˉ, naˍ naˆ hk'aˬ hui ve a yeˇ maˇ uiˍ. G'uiˬsha k'oˆ a ve, shi, hpu, kuiˇ, sho te a ve chi teˇ hpaˍ chaw nawˬ hui maˇ g'a yuˬ, ngaˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ a ve. Yaꞈ hk'aˇ Aˍhkaˍ chi awˬ ca yuˬ teh ve yoˬ. Chi hk'e te yuˬ teh pa taw aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Aˍ venˇ lo ca bawˆ e ve, Aˍiˆ venˇ lo ca bawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, shu g'aꞈ bawˆ a leh maˇ g'a shonˇ k'ai ve, G'uiˬsha geh bon k'awꞈ lawˬ a nyi leh nawˬ hui ngaˬ ve ngaˬ hkawˇ a maˇ na ve venˇbaˆ te ve tehꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ leh k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi htaˇ, Aˍhkanˍ chi yawˇ ve aˉ po k'o hawˉ chi ve teˇ hpaˍ duˇ tuˬ a lawˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. K'o k'o chi ve aˬ htoꞈ ma pa taw hpiˇ ve le k'oˆ k'o, Aˍhkanˍ chi G'uiˬsha awˬ pon fuiˍ teh taˍ ve G'uiˬsha ve mawˇ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ yuˬ teh a ve law. G'uiˬsha hk'a dehꞈ k'oˆ a ve law, shi, hpu, kuiˇ, sho te taˍ ve awˬ ngaˬ ve ngaˬ ve tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ a ve kaꞈ, Aˍhkanˍ chaw hk'a dehꞈ ca yuˬ teh leh haꞈ shaˉ ve law. Chi pa taw Aˍhkanˍ yawˇ awˬ to yawˇ ve awˬ miˇ ma yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ leh yawˇ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ baˬ ve haˉ pui baˬ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui yehˬ hk'aw taˇ ca yuˬ keu a. G'uiˬsha ve mawˇ tehꞈ k'oˆ a ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo taˇ ca haꞈ shaˉ taˍ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ k'o, ngaˬ hui lehˬ chehˇ a kaꞈ yawˇ hk'aw chaw hk'awˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo keu a k'oˆ leh ngaˬ hui lehˬ, ngaˬ shawˉ vehˉ pawˍ a ve awˬ hk'aw lo ngaˇ hkaˆ keu chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ htuˉ pui pawˍ a ve awˬ hk'aw lo ngaˇ ca keu chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma ca keu kaꞈ mawˇ tawˆ e ve, ca tiˉ k'o ca g'a maˇ. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ a laˇ k'oˆ ve hk'e le. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui aˉ hk'aw lo ca yuˬ teh leh ca haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui ca yehˇ chehˇ ve yoˬ law k'o, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ hk'aw lo awˬ bon cawˬ a. Ca g'a puiˉ a k'oˆ kaꞈ awˬ shinˉ maˇ cawˬ. Laꞈ sha g'a k'o laꞈ mehˍ tawˆ e ve, laꞈ mehˍ g'a k'o laꞈ sha tawˆ e ve, chaw teˇ hk'aˇ chi pawˆ lehˬ chi taˇ kaꞈ chi k'awꞈ te k'awꞈ la ve pa taw ngaˬ awˬ bon chi hk'e g'a yoˬ dawˇ kaꞈ, k'awꞈ la yoˬ te teˇ hkui oˇ kaꞈ te aˉ hk'aw teˇ ceuˬ ceuˬ te shonˇ a ve k'o, awˬ shinˉ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ yuˬ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ geh lo maˇ g'a teh taˍ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ tuˬ teˇ maˬ a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ keu leh, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˬ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ taˉ ve k'awˇ pun htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ-oˬ ve pa taw, cawˬ taˉ ve k'awˇ pun chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ G'uiˬsha lehˬ ca shiˉ dawˬ shiˉ ca tiꞈ dawˬ tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve mawˇ htaꞈ nawˬ ngaˬ hui ve yehˬ hk'aw lo maˇ g'a yuˬ teh taˍ tuˬ shaˍ tiꞈ te. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, cawˬ taˍ ve k'awˇ pun lehˬ ngaˬ hui ve yoˬ. Ngaˬ hui ve tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. A shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ e ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ, k'aˉ luˬ shu jaˇ ve pa taw, awˬ pa awˬ hpu maˇ cawˬ, k'aˉ luˬ chi ma ma taˇ vuiˬ k'oˆ kaꞈ maˇ na. Yawˇ heuˆ gaˇ ve g'a tuˬ k'oˆ piˇ vaꞈ gu te leh shehˍ leh te ve pa taw, awˬ pa kaꞈ te maˇ g'a leh yawˇ htaꞈ le daꞈ jaˇ ve k'aˉ luˬ teˇ maˬ vuiˬ piˇ a ve, caꞈ poꞈ ehˉ caꞈ keu ve caꞈ poꞈ ehˉ suhˉ piˇ a k'o, k'ai ve, daꞈ hkeh keu ve pa taw k'ai puiˉ ve vuiˬ piˇ ve, awˬ hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ ve, teˇ hkui teˇ taˇ te paˆ mehˍ hk'a leh haꞈ shaˆ mehˍ k'oˆ piˇ leh chi ve htaꞈ liꞈ guiˇ chehˇ ve. Teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ aˉ hk'aw lo yawˇ aꞈ kehˉ a shaꞈ i ve awˬ hk'awꞈ e hk'e ve yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ laˬ ve ceˇ. Yawˇ geh teˇ geh k'aˉ luˬ k'awꞈ liꞈ guiˇ ve hk'aw lo yaˇ paˍ chi awˬ pa vuiˬ piˇ a ve caꞈ poꞈ a k'aˉ luˬ chi ve yaˇ paˍ ehˉ chi htaꞈ piˇ a k'oˆ ve, Ngaˬ e-oˬ, ngaˬ ve caꞈ poꞈ hk'awꞈ teh a le k'oˆ g'aꞈ ca ve, htawnˍ ma te a te le k'oˆ ve awˬ e na ve, oˇ nyi oˇ ngaˬ nyi paˍ ehˉ lawˬ piˇ a te ve k'oˆ ve, hto chi nawˬ pa chi hk'aˆ hk'aˆ te leh vuiˬ a ve, nawˬ hk'a leh liꞈ guiˇ yaꞈ htaˇ ma shu a piˇ-oˬ k'oˆ ve awˬ e a. Yaꞈ hk'aˇ maˇ heˆ k'oˆ ve, hk'aˬ teh ve le k'oˆ ve yaˇ paˍ chi. Hk'e te leh awˬ e chi maˍ piˇ ve, oˇ teh ve caꞈ poꞈ chi ve htaꞈ yuˬ leh oˇ yaˇ paˍ ehˉ piˇ hehˆ. Yaˇ paˍ ehˉ htaꞈ piˇ ve, Ngaˬ pa ngaˬ chi hk'e le k'aˉ lo liꞈ guiˇ tuˬ ve hk'a biˇ vuiˬ a laˇ ve, shu aꞈ kaꞈ lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve tehꞈ k'oˆ ve ce yaˇ paˍ ehˉ chi. Ngaˬ pa ngaˬ k'aˉ lo hk'a biˇ vuiˬ a laˇ ve, shu aꞈ lawˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Yaˇ paˍ chi caꞈ poꞈ chi teˇ hkeh yawˇ ve awˬ nyi paˍ ehˉ awˬ hk'awꞈ hk'e ve ca guiˇ la ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ htaꞈ lawˬ piˇ ve yoˬ. Awˬ e lehˬ mawˇ jeˬ aꞈ shiˉ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ ve nyi ma awˬ hk'aw yawˇ ve hpehꞈ ve awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma hk'aˆ kaꞈ yaꞈ piˇ. Yawˇ geh lo teˇ maˬ tiˉ cawˬ ve kaꞈ, yawˇ piˇ gaˇ ve chaw htaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ puiˉ ve nyi ma leˬ ve, daꞈ jaˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve nyi ma kaꞈ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha yawˇ geh lo teˇ g'aˇ tiˉ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve, ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ tuˬ awˬ pon, Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh k'awꞈ teꞈ tu la tcuh ve, G'uiˬsha yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi ma chi hk'e cawˬ cawˬ leˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ taˍ laˇ ve k'awˇ pun awˬ hk'aw lo, nyi ma leˬ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ ga piˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 ma ka nehˉ 1 tehꞈ 16 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ awˬ co-e htaˇ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw, iˉ kaˆ dawˬ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ-e ve, caˇ tuˬ kaꞈ maˇ cawˬ-e ve, heh puiˉ hk'aw lo kaꞈ hpaw vaꞈ maˇ g'a ve pa taw, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo chehˇ ve mehˇchawˇma teˇ g'aˇ geh k'ai tcuh ve. Mehˇchawˇma oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, teˇ pawehˬ teˇ caˇ leh meuꞈ suh kaˆ suh tuˬ ve awˬ pon awˬ e awˬ yaˇ suhˆ ca g'awˆ la ve htaꞈ ca htoꞈ hpuˇ-e ve. Oˇ ve htaꞈ g'a hpuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Eˇliˇyaꞈ le iˉ kaˆ ciˇ lawˬ dawˬ ve, iˉ kaˆ ca yuˬ-e te ve htaˇ, ngaˬ awˬ pon hkaoˍmonˇ kaꞈ ciˉ k'awꞈ te laˇ k'oˆ ve, maˇ cawˬ, chaweh chi maˇ cawˬ ve juˬ meuˇ, chi ve htaꞈ te leh ngaˬ hui awˬ e yaˇ k'aꞈ caˉ k'o, meuꞈ suh tuˬ awˬ pon te-a ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh hk'aw k'oˆ laˇ ve te laˇ, nawˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ tuˬ cawˬ chehˇ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo yawˇ ceh kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ ve caˇ tuˬ chi ve htaꞈ mehˇchawˇma chi maˇ tuˬ chehˇ law, maˇ neˇ chehˇ-aw law. Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ-a k'o ngaˬ maˇ g'a caˇ-oˬ tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ chehˇ law. Awˬ lawn k'o chi ve iˉ kaˆ chi ve leh caˇ tuˬ chi-a, Eˇliˇyaꞈ maˇ caˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ ve, Eˇliˇyaꞈ mawˇ maˇ heˆ chi ve, mehˇchawˇma yawˇ mawˇ yawˇ tuˬ jaˇ neˇ jaˇ ve hk'aw lo yuˬ tiˍ leh yawˇ ceh veh caˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ maˇ caˍ piˇ kaꞈ hpehꞈ jaˇ. Teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo oˇ hk'e maˇ cawˬ. Nyi ma leˬ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ hkawˇ kaꞈ yawˇ na ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kaꞈ yawˇ yonˍ ve yoˬ. Ca taw yawˇ cawˬ-a ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ awˉ lawˉ caˍ piˇ ve te ve caˇ tuˬ chi awˬ e awˬ yaˇ maˇ g'a caˇ sheˍ. Awˬ lawn k'o, chi maˇ heˆ ve pa taw te leh g'a ve hkaoˍmonˇ chi ve Eˇliˇyaꞈ caˇ tuˬ ceh hpehꞈ ve pa taw, hk'a peu-eˬ te leh Eˇliˇyaꞈ caˍ piˇ-a ve, maˇ g'a caˇ ceh lawˬ-a ve. Yaꞈ hk'aˇ anˇ tuˬ yoˬ. Eˇliˇyaꞈ caˇ peuˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ yuˇ nehˬ laꞈ sheh hk'aw lo caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ sheh htaˇ juˬ Shaˍlonˍ chu kawehˇ awˬ hk'aw lo Shaˍlonˍ chu chaw oˇ cawˬ ve maˇ maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve hk'e, juˬ meuˇ kaꞈ oˇ ve maˇ k'awꞈ cawˬ laˇ ve, maˇ kaꞈ maˇ maˇ taˆ la, yawˇ kaꞈ maˇ yawˇ-e. Yaꞈ sheh htaˇ k'o Eˇliˇyaꞈ te caˍ piˇ leh hk'a peu-eˬ shaw te-a ve hk'aˬ hk'e te k'awꞈ cawˬ laˇ ve le. Oˇ ve teˇ hkui shiˍ la ve yoˬ. Yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ sheˉ lehˬ leh, Eˇliˇyaꞈ htaꞈ nyi ma leˬ ve hk'aw yawˇ pehˬ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, meuꞈ ve kaˆ ve ponˬ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a caˇ loˇ loˆ hpehꞈ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ tcuh gaˇ ve lehˬ, G'uiˬsha geh lo ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve k'o, G'uiˬsha yawˇ ve mawˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ yoˬ law k'o, ngaˬ hui geh taˇ haꞈ shaˉ taˍ, ngaˬ hui geh taˇ teh taˍ. G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ hk'a biˇ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha ve mawˇ lehˬ G'uiˬsha geh ceh tiˉ cawˬ cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve mawˇ kaꞈ ngaˬ hui geh ceh tiˉ cawˬ cawˇ ve yoˬ. K'o k'o, ngaˬ hui geh cawˬ ve mawˇ chi kaꞈ ngaˬ hui nyi taˇ tuˬ taˇ neˇ, nyi ma leˬ ve hk'a biˇ cawˬ leh loˍ ve chaw htaꞈ ngaˬ hui pehˬ piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ k'ai ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ shiˉ dawˬ shiˉ caˇ tiꞈ dawˬ tiꞈ cawˬ piˇ tuˬ awˬ lawn hpehꞈ ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, awˬ bon kaꞈ cawˬ leh awˬ shiˉ kaꞈ cawˬ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai gaˇ k'o, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ piˇ. Nawˬ ve mawˇ kaꞈ shu htaꞈ ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ. Oˇ hk'e k'o, awˬ bon kaꞈ g'a leh awˬ shiˉ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui ve te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ awˉ lawˉ peuˇ ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ka tiꞈ yeˬ ve, nyi ma hteˇ ve maˇ hteˇ ve htaꞈ nyi leh awˬ bon naꞈ ve law. G'uiˬsha yawˇ ve tehꞈ hk'a k'oˆ taˍ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh cawˬ taˍ k'o, ciˍ yanˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve k'oˆ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hk'awꞈ piˇ ve k'o, awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ ngaˬ hui geh lo cawˬ la-e. Ngaˬ hui geh lo cawˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ shu htaꞈ k'awꞈ pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ leuˉ leh, awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ cawˬ maˇ la ve htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kanˉ te ve, taˇ kaˍ te ve hpu shi ca ve hk'aˬ ma ca g'a kaꞈ, yehˇ maˇ lawꞈ ve, caˇ maˇ lawꞈ ve hpehꞈ chehˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve mawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a yehˇ heuˆ taˍ ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'aˬ htaˆ kaꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ chehˇ tuˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo cawˬ lawꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ, ca kuiˬ g'aꞈ kuiˬ muiˬ kuiˬ vaˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a ve, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hpehꞈ ve pa taw nawˬ htaꞈ hk'awꞈ piˇ puiˉ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve hk'e, cawˬ taˍ ve k'awˇ pun htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ pon ceh maˇ heˆ. loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh pehˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ k'ai ve maˇ heˆ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ lawꞈ ve awˬ bon G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ka tiꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Awˬ bon kaꞈ g'a leh awˬ shiˉ kaꞈ cawˬ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ lonˉ teˇ g'aˇ htaꞈ tanˬ leh, a shaꞈ i ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve, zuhꞈ mehˍ ve, k'ai toˆ k'ai laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo hkui htiˇ maˇ poˬ, awˬ suhˍ maˇ tawˆ, maˇ hk'aw maˇ naˬ, maˇ luˬ maˇ shoˆ ve awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le htaꞈ G'uiˬsha loˍ cawˇ hk'aw te peuˬ g'a ve, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hui geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ g'a na ve teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'aˇ leh na yuˬ leh, awˬ bon g'a leh awˬ shiˉ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Aˬmenˍ.